M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano patiyankhuleni Ambuye lero lolemba Mulungu wachisanu ndi chimodzi 6 mnyengo ya pachaka pa 17 February 2025. Zopereka zimene timapereka zina zimangokhala zopereka chabe, zina zimakhala nsembe kutengana ndi kukonzekera kwathu takonzekera mwa mtundu wanji. Komanso lero mawu oyamba akuchokera buku la Genesis mutu 4 ndime ya 1 mpaka 15 ndiponso ndime ya 25. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Richard Chinduta kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amthenga wabwino akuchokera pa uthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera mutu 8 ndime ya 11 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King, Nambuma Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu ambuku la Genesis. Adamu adakhala ndi mkazi wake Heva, ndipo mkaziyo adatenga pathupi. Tsono adabala mwana wamwamuna, ndipo adati, ndalandira mwana wamwamuna mwachithandizo cha chauta. Motero mwanayo adamutcha Kaini. Pambuyo pake adabalanso Abele, mng'ono wa Kaini. Abele anali woweta nkhosa, koma Kaini anali mlimi. Patapita nthawi, Kaini adatenga zipatso zina zakumunda nazipereka kwa chauta. Abele nayenso adatenga ana oyamba kubadwa ankhosa zake nawapereka ngati nsembe, pamodzi ndi mafuta ake omwe. Tsono chauta adakondwera ndi Abele nalandira nsembe yake. Koma Kaini chauta sadakondwere naye ndipo sadalandire chopereka chake. Chifukwa cha zimenezi Kainiyo adakwiya kwambiri, kotero kuti nkhope yake inali yakugwa ndi yamasinya. Apo chauta adafunsa Kainiyo kuti, kodi wakwiyiranji chotere? Chifukwa chiyani nkhope yako yagwa? Ukadachita zabwino ndikadakondwera nawe. Koma chifukwa choti wachita zoyipa, tchimo lakukhalirira pa khomo ngati chirombo cholusa, likulakalaka kuti likugwire, koma iweyo uligonjetse tchimolo. Tsiku lina Kaini adauza mng'ono wake Abele kuti, tiye tikayende. Atangopita kwa okha, Kaini adawukira mng'ono wakeyo namupha. Tsono chauta adafunsa Kainiyo kuti, kodi mng'ono wako Abele ali kuti? Iye adayankha kuti, sindikudziwa. Kodi ndi ntchito yanga kumasamala mng'ono wangayo? Chauta adamfunsanso kuti, kodi wachita chiyani? Magazi a mng'ono wako akulira kwa ine kuchokera m'nthaka. Tsopano watembereredwa, sudzayilimanso nthaka yomwe yamwa magazi a mng'ono wako amene wakhetsa ndi manja ako. Ukamalima mbewu, nthakayo sidzakubalira, ndipo udzakhala womangoyendayenda, wosowa pokhala penipeni pa dziko lapansi. Kaini adauza chauta kuti, chilango chimenechi nchopitirira mphamvu zanga. Tsopano mwandipirikitsa pa dziko ndi pamaso panu. Ndidzakhala wothawathawa pa dziko lapansi, ndipo aliyense wondipeza adzandipha. Koma chauta adamuyankha kuti, iyayi, aliyense wopha iwe Kaini adzalangidwa, ndipo ineyo ndidzamulipira kasanu kawiri. Motero chauta adayika chizindikiro pa Kaini kuchenjeza aliyense kuti asamuphe Kainiyo.
Adamu adakhalanso ndi Heva mkazi wake, ndipo adatenga pathupi nabala mwana. Tsono Hevayo adati, Mulungu wandipatsa mwana wolowa m'malo mwa Abele uja amene adaphedwa ndi Kaini. Mwanayo adamutcha Seti. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Mariko. Pa nthawi yomweyo kudabwera Afarisi ena nayamba kutsutsana ndi Yesu. Iwo adampempha Yesu kuti aonetse chizindikiro chozizwitsa chochokera kumwamba. Pakutero ankangofuna kumutchera msampha. Yesu adadzumira mu mtima nati, kodi bwanji anthu a m'bado uno amafuna kuona chizindikiro chozizwitsa? Ndithu ndikunenetsa kuti anthu a m'bado unowu sadzachiona chizindikiro akufunacho. Atatero Yesu adawasiya nalowanso mchombo kuwolokera kutsidya lina. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, tamva nkhani ya Kaini ndi Abele amene adakapereka nsembe kwa Mulungu. Kaini anali mlimi, anakatenga zokolola zake ndi kukapereka nsembe. Abele anali mbusa, akuti adakatenga zabwino tiana toyambirira kubadwa ndi kukapereka nsembe yake. Chimene chikusiyana pakati pa anthu awiripa nkuti wina anangopita kukatapa, wina adasankha the best kuti akapereke kwa Mulungu. Zopereka za Abele zinalandiridwa ndi Mulungu, nsembe yake adayilandira Mulungu. Chopereka cha Kaini Mulungu sadakondwere nacho. Nkhani nkunena kuti sizopereka zonse zimene timapereka zimasanduka nsembe. Zilipo zina chifukwa sidakonzekere bwino sizikhala nsembe, zimankhalira nkopereka chabe. Alipo anthu ena amanyamuka ku nyumba osakonzekera kuti lero lino nsembe imene ndikupereka ndi mwinanso kunyamuka ku nyumba kungofika panjira upeza timitengo tiwiri kutola ndikapereka timitengoti. Imeneyo si nsembe. Nsembe imafuma mu mtima, ndipo chifukwa yafumira mu mtima munthu amakonzekera bwinobwino ndikapereka chakuti kwa Mulungu. Ndi zimene adachita Abele. Zotsatira zake kaduka. Kaini ataona kuti nsembe ya Abele yalandiridwa, yake sinalandiridwe, anampsera mtima m'bale wake mpaka kumupha. Nthawi zina zake timadana ndi ubwino wa anthu ena, timadana ndi mphatso zimene ena alandira. Nthawi zina ku ntchito munthu wina amafulumira kufika ku ntchito, ntchito yake imene apatsidwa amagwira bwino, amayikapo nzeru zake zonse, ndipo amayikometsa ntchitoyo kuti zotsatira zake zikhale zabwino. Munthu otereyu akamathandizidwa moyo mwake kuti apite patsogolo ndi mabwana, kupsa mtima, kudana naye, kuyamba kaduka. Tisachite kaduka ndi ubwino wa anthu ena. Tisapse mtima chifukwa cha madalitso amene Mulungu adapatsa anthu ena, ndipo tisawononge moyo wa munthu chifukwa cha mphatso zake, chifukwa cha ubwino wake.
Komanso Mulungu akutipatsa chitsanzo. Iye ndi amene adalenga moyo wa munthu, ndipo iyeyo akuonetsa kuti ngakhale Kaini adapha mnzake, chisamaliro akumpatsabe cha moyo wake. Kaini adathamangitsidwa, adadandaula kuti koma kumene ndipita akuti anthu awazira akandiona angathe kundipweteka kundipha. Mulungu akunena kuti ayi, moyo wako udzakhala utetezedwa, ndipo amene angadzapange chipongwe iweyo ndidzathana naye. Chikondi cha Mulungu kulemekeza moyo wa munthu. Abale anga okondeka, nthawi zina zake anthu timaona chachidule kuchotsa moyo wa munthu, timaona chachidule kupha munthu, nkuona ngati kuti tikuchotsa mavuto amene alipo pakati pathu, tikuthana nazo zimene zikutivuta, zimene zikutipingapinga, tikuthana nazo. Koma tidzione kuti moyo wa munthu ndiwene kulemekezedwa kuchokera pa tsiku limene udaumbidwa m'mimba mwa mayi mpaka tsiku limene moyo udzathe mwachilengedwe, mopanda maganizo a munthu wina, mopanda kufuna kwa munthu wina. Mulungu adalemekeza ngakhale moyo wa Kaini amene adapha mnzake. Sanali kuti wapha mnzake ndithana naye. Ndiye ngati Mulungu amalemekeza zimene adalenga, nanji ifeyo. Ndipo abale anga, potsiriza lero lino mu Uthenga Wabwino, Ambuye Yesu akukumana ndi anthu osasunthika. Afarisi amene anabwera kwa Yesu anali anthu amene adaona zambiri zimene Ambuye Yesu amachita. Amakonda kumampingapinga, amamutsata, amaona zimene amachita. Adamuona akuchiritsa anthu matenda osiyanasiyana, anamuona akutulutsa ziwanda, anaona akuchiritsa anthu amene anali ziwalo zakufa. Koma zonsezo sizimanunkha kanthu kwa iwo. Akuti afuna chizindikiro china chake chochokera kumwamba. Ambuye Yesu adadziwa kuti anthu awa olo chizindikiro chitabwera sikuti angasinthe, poti ndowumitsa mtima wawo. Ndi anthu amene safuna kusunthika. Abale anga, alipo anthu ena ake mwina amatisowetsa mtendere. Kuyesa kuwafotokozera pano ndi pano, fundo izi ndi izi, akafunsa funso lina ake kuwafotokozera kuwapatsa mayankho, sakhutira ndipo amatisowetsa mtendere. Anthu otere chitsanzo chabwino chimene akutipatsa Ambuye Yesu. Akuti anangodzuma cha mtima, nkuwachokera kumapita. Tinaona Ambuye Yesu anangowasiya ayi, amapempherera. Ndipo amafunitsitsa kuti atatembenuka. Koma kulimbana nawo kunali kutaya nthawi. Alipo moyo wathu amene amaoneka kuti akutikanika, anthu osasunthika. Anthu oterewa tiye tidzawachita m'manja mwa Mulungu awathandize. Mzimu Woyera amene amatembenuza ndi kuyeretsa mitima ya anthu awayeretse, awatembenuze mitima yawo. Ndipo ife kwathu nkuwapempherera ndithu osawasiya. Amen.